Rhannu data gweinyddol ar gyfer ymchwil data cysylltiedig. Mae'r fideo yma yn esbonio sut gall sefydliadau rannu data'n ddiogel ac yn gyfrifol mwyn cynnal ymchwil. Mae sefydliadau fel ysgolion, y GIG a gwasanaethau cymdeithasol yn casglu gwybodaeth bob dydd. Enghraifft, mae awdurdodau lleol yn casglu data am blant ac oedolion sy'n defnyddio gofal a chymorth, ac am bobl sy'n darparu gofal di-dal i eraill. Rydym yn galw hyn yn ddata gweinyddol. Mae hyn yn galluogi sefydliadau i ddarparu eu gwasanaethau. Ond fel arfer, mae gwybodaeth am bob gwasanaeth yn cael ei chofnodi gan bob sefydliad ar system neu systemau cyfrifiadurol ar wahân. Perchnogion data ydy'r enw ar y bobl yma. Mwyn deall y darlun llawn ledled Cymru, mae angen i sefydliadau rannu eu data mewn un lle diogel. Mae hyn yn ein helpu ni i weld beth sydd ei angen ar bobl a gwella gwasanaethau. Rydyn ni'n gwybod y gall cysylltu gwahanol fathau o ddata gyda'i gilydd fod yn ddefnyddiol mewn ymchwil, ond sut mae'n mynd ati i rannu eich data'n ddiogel? Mae rheolau ledled y DI ar gyfer rhannu data. Mae swyddfa'r Comisiynydd Gwybodaeth yn darparu canllawiau i sefydliadau am yr hyn y gallant a'r hyn na allant ei wneud. Dylai perchnogion data gynnal asesiad effaith diogelu data, neu DPIA, cyn rhannu data. Mae'r DPIA yn sicrhau bod y sefydliadau wedi nodi unrhyw risgiau ac wedi rhoi camau ar waith i fynd i'r afael a'r risgiau cyn rhannu'r data. Gall perchnogion data hefyd osod eu hamodau eu hunain mewn cytundeb rhannu data. Mae hyn yn cynnwys pwy sy'n gallu cael gafael ar y data, am ba hyd, ar gyfer beth y gellir ei ddefnyddio, a pha wybodaeth y gellir ei chyhoeddi. Rhaid i berchnogion data ddweud wrth bobl pa ddata sy'n cael ei gasglu, pam ei fod yn cael ei gasglu, sut bydd yn cael ei ddefnyddio a gyda phwy mae'n cael ei rannu. Yn aml, mae hyn yn cael ei nodi mewn hysbysiad preifatrwydd. Mae modd rhannu data mewn amgylchedd data diogel. Enw arall ar hyn weithiau ydy amgylchedd ymchwil dibynadwy. Sef rhywle diogel lle gall ymchwilwyr gael gafael ar ddata i ateb eu cwestiynau ymchwil. Cyn i'r data gyrraedd yr amgylchedd data diogel, mae trydydd parti cymeradwy yn tynnu enwau o'r data. Rhoi dan ffug enw ydy enw'r broses yma. Bydd yr amgylchedd data diogel yn cynnwys ei reolau ei hun hefyd, fel y fframwaith 5 diogel, sef data diogel, person diogel, lle diogel, prosiect diogel ac allbwn diogel. Pan fydd pawb yn siŵr o'r rheolau, bydd y data'n cael ei drosglwyddo. Mae'r drefn yn ddiogel, wedi ei hamgryptio ac yn digwydd ar-lein. Ar ôl i'r data gyrraedd yr amgylchedd data diogel, gellir ei gysylltu â data o wasanaethau eraill. Rydyn ni'n gwneud hyn drwy nodi cofnodion sydd â rhifau adnabod lleol cyfatebol, neu wybodaeth fel dyddiadau geni a chodau post. Mae cyfuno data yn golygu bod modd mapio teithiau pobl ar draws nifer o wasanaethau yn ddi-enw. Pan fydd y data wedi gysylltu, gallwn ddylunio gwasanaethau sy'n diwallu anghenion pobl yn well.